Sollai házir ói de ziya. Ó ze maincé córi uzuror zoriya ruza rakí no fare, forottú zaiyóre gofolote zoriya ruza ada no gorar mazé íba entekal ói giyé goi dóile, íbar torfóttu íbar woliye ruza rakí dibo hoiyé de zuwa, sama anhu waliyuhu en hoiyé de ze. E wolittú murad hon maincé íbar torfóttu ruza rakí faribo de, hon hon maincé faribo de. E hotá aán ekká zanibolla sai de ze. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibolla sar. Tair masalar hulasa óiye de, fatawa yar agottú diya giyé, isdar fatawa, yián mazé hoó giyé de ki, uggwá manúic soforot giyé, biyaram óiye, ruza táki no fare, biyaramottú zette gom ói giyé goi, soforottú zette aiccé, Romzanor baade, e Romzan óite loiyóre aidde Romzan foijjonto, ze hono thaimor mazé ruza íba dóri dibo, kodari. Te baiccás íba koda dóri dibar agottú zodi mori giyé de óile, to Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiye de ki, "Sama anhu waliyuhu." Tóile íbar wolir torfóttu ruza dóri dibo. Tóile bái buzíbolla sar de, wolittú murad ki? Woli añáre hoó, hone dóri dibo de? Ki fuaye, naki báiye, naki ar ki bouwe, naki fua mori gele bafe? Te añí onorar muúntu añár báiyor sualor juab loi házir, fa aqulu billahi tawfiq. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé, masala wadiha foriskar, mutaaddid ahadis or duara sabit, uggwá maiyafua, yani, Rosul sallallahu alaihi wasallam dorbaror mazé aiyóre hoiyé de ki, "Ya Rasulullah, añár baf otóba añár ma mori giyé goi, añí de asé, íbar torfóttu añí ruza dóri dibar zonne." To Rosul sallallahu alaihi wasallam ejazot diyé ruza dóribolla. In dolila, dolil. Hadisor dolil, sóhi hadis. Toi ehón hotá óilde, "Fasama anhu waliyuhu", wolittú murad ki? Íba hadis, hadis sóhi. "Sama anhu waliyuhu", hadis sóhi. Wolittú murad. Añí acá gorí fukaha keram ókkol, mufassirin ókkol bekkún ettefak, al-qarib minal aqraba. Wolittú murad al-qarib minal aqraba. Hámaha zetará miras faibo, ítarattú dóra foribo, hono corot no. Hotá gom gorí kéyal goijjó. Sama anhu waliyuhu, baskiye tarjama goré de, hoó de zetará mirasdar asé, mirasdar ókkolottún ruza íba dóri diya foribo. Mane baf mori giyé goi, bafottún miras fuain honno honno asé, fuain asé, zer fuain asé, bou asé, masalan, mori giyé de íbar ma baf asé dóro. Hoó de ítara dóri, ítarattú dóri diya foribo, endilla hoi baskiye koid goré. Kintu mufassirin ókkolor, aksariyot mufassirin ókkolor rai hísabe woliyottú murad qaribun minal aqraba. En zodi hoó de óile, hámaha mirasdarottú dóri diya foribo, hono corot no. Ze hono ikká ruza dóri dilo, dóri zaibo goi. Qaribun minal aqrabar gair, masalan, báiye dóri dile zaibo goi, boine dóri dile zaibo goi. Bái boine ki miras fa naki? Fuain tákile, mori gele manúic íbar zodi ma baf táke de óile, fuain suain tákile, bou tákile, bái boine miras no fato, bái boin maharum ói zagói. Kintu boine, báiye, báiye Allah ruza dóri dile zaibo goi. Yani, waliyuhu íba am íba. Qarib, qaribottú murad íba am. Mirasdar ók, gair mirasdar ók. Egana gucír bútore honikka ruza dóri dile, fuaye dóri dile dóri zaibo goi, hálaye dóri dile zaibo goi, sasaye dóri dile zaibo goi. Te qarib minal aqraba hoi zodi hoó de óile, halas, íba am, hámaha mirasdar hono corot no. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juab wade. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.